Halò a chàirdean agus fàilte turas eile gu SpeakGaelic. Dè ur cor an-diugh? Tha mise air bhoil, leis gur ann mu dheidhinn àite a tha dlùth dham chridhe a bhios sinn a' bruidhinn, agus 's e sin Alba Nuadh, Nova Scotia. Alba Nuadh. And here's a seanfhacal that connects us to Alba Nuadh and the Highland diaspora. Is dìomhain gach cas air tìr gun eòlas. Saoil dè tha sin a' ciallachadh? Dìomhain means transient or fleeting. Tìr gun eòlas here translates as a strange land. So, is dìomhain gach cas air tìr gun eòlas means fleeting is the foot in a strange land. Perhaps it boils down to home is where the heart is. Is dìomhain gach cas air tìr gun eòlas. Ach chan e tìr gun eòlas a bhios fa-near dhuinn an-diugh. Nach toir sinn sùil air na tha romhainn air ar turas a dh'Alba Nuadh. We'll take a look at the story of na Gàidheil in Nova Scotia. Stèidhich muinntir na seann dùthcha coimhearsnachdan a rèir is cò às a dh'fhalbh iad. Calum MacIlleathain explores Nova Scotian culture. And we'll hear about the ties that still bind on both sides of the Atlantic. An t-seann dùthaich. Is toil leam sin. Agus mar a shaoileadh sibh, 's ann à Alba Nuadh a tha an tè a tha còmhla rium an-dràsta. Fàilte ort, a Chathleen Reddy. Tha thusa ag obair nad òraidiche aig Oilthigh Ghlaschu agus tha ùidh shònraichte agad ann an a bhith a' misneachadh luchd-ionnsachaidh. Ach 's ann à taobh eile a' chuain a tha thu bho thùs. Dè am pàirt de dh'Alba Nuadh às a bheil thu? Rugadh mi ann an Sydney, ann an Ceap Breatainn, agus thogadh mi an sin agus an uair sin air tìr-mòr na h-Alba Nuadh. Agus tha prìomh an teaghlaich agam às na Garbh Chrìochan agus Uibhist cuideachd, coltach ri tòrr dhaoine à Alba Nuadh. Agus an robh Gàidhlig timcheall ort nuair a bha thu ag èirigh suas? Bha, cha robh. Nuair a bha mise a' fàs suas, bha fios agam gun robh Gàidhlig nam theaghlach, bha Gàidhlig aig mo shinnsirean, bha rud beag aig mo sheanmhair, taobh m' athar, agus air dà thaobh an teaghlaich bha Gàidhlig aig mo shinn-sheanmhair, ach cha robh mi eòlach orrasan. Agus nuair a bha mise anns an sgoil, dh'fhàs còmhlan-ciùil coltach ris na Barra MacNeils is an teaghlach Rankin gu math fasanta, is bha an ceòl sin ri chluinntinn gu tric agus bha an ceòl a' còrdadh rium, is bha mi airson fios a bhith agamsa gu dè tha iad ag ràdh, na faclan anns na h-òrain. Agus ciamar a chuir thu fhèin romhat Gàidhlig ionnsachadh gu ceart, mar gum biodh? Nuair a chaidh mise gun oilthigh, chaidh mise gu Oilthigh Naomh Francis Xavier, no Saint FX, ann an Antigonish, agus fhuair mi cothrom Gàidhlig ionnsachadh an sin, agus bhithinn-sa a' dol gu na clasaichean Gàidhlig, agus cuideachd tadhal air mo, dèanamh cèilidh air mo sheanmhair, agus bhiodh ise ag innse sgeulachdan dhomh bho na seann làithean is abairtean is faclan a bha aice, is mar sin bha mi a' faighinn foghlam foirmeil agus aig an aon àm seanchas agus am foghlam sin bho thaobh an teaghlaich agam fhìn agus tha mi cho taingeil gun d' fhuair mi sin. Abair rud prìseil, ach carson a ghluais thu a dh'Alba ma-thà? Bha mi airson a bhith nam thidsear Gàidhlig, agus aig an àm nan robh thu airson a bhith nad thidsear Gàidhlig, bha agadsa ri tighinn gun t-seann dùthaich, mar a chanas sinn, a dh'Alba, agus chaidh mi a Chnoc Iòrdain agus rinn mi ceum an sin, agus mar sin thòisich mi a bhith teagasg na Gàidhlig ann an sgoiltean. Agus ciamar a thug thu do chuid Gàidhlig gu fìor àrd-ìre? 'S e rud a bha uabhasach fhèin cudromach dhòmhsa a bhith a' cur seachad ùine còmhla ri daoine aig an robh fìor dheagh Ghàidhlig. Bha cothrom agam beagan de bhliadhnaichean a chur seachad a' fuireach ann an Uibhist, is a bhith a' cluinntinn nan abairtean a th' aca agus blas a th' aca is a h-uile rud mar sin, is dìreach a' cumail cluas ri claisneachd is a' feuchainn ri gnothaichean a thogail mar sin, tha sin air a bhith uabhasach fhèin cudromach dha mo shlighe fhèin. Agus seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. Dè an abairt no am facal Gàidhlig as fheàrr leat agus carson? 'S e abairt car seann-fhasanta a th' ann, ach gnothaichean seann-fhasanta a' còrdadh rium. 'S e Dia na thoiseach. Agus cluinnidh tu seo aig seann daoine gu tric air dà thaobh a' chuain. Agus nan canadh tusa riumsa, am faic mi a' chèilidh Disathairne, canaidh mise, "Ò, chì, Dia na thoiseach." Anns an dòigh smaoineachaidh seo, tha sinn uile ann an làmhan Dhè, agus tha siud prìseil agus tha e fallain a bhith a' coimhead air beatha mar sin, chanainn. Uill, tapadh leat, a Chathleen, agus bidh Cathleen air ais còmhla rium nas fhaide air adhart sa phrògram nuair a chluinneas sinn tuilleadh mu dheidhinn. Tòisichidh sinn le beagan eachdraidh. As you know, na Gàidheil were cleared from their land over successive centuries, for reasons we touched on earlier in the series. You'll remember the phrase na fuadaichean, the clearances. We can express this in the passive voice using chaidh, the past tense of the verb to go, chaidh. So to say that the Gaels were cleared, it's chaidh na Gàidheil fhuadach. Chaidh na Gàidheil fhuadach. We can also say this in another way. Chaidh am fuadach. They were cleared. Chaidh am fuadach. Here, instead of they, we're saying their. Their clearing. Am fuadach. Chaidh am fuadach. And nothing epitomises the Highland diaspora more than the province of Alba Nuadh in Canada. Its Latin name, Nova Scotia, New Scotland, was given in the 17th century and endures to this day. Thàinig na Gàidheil aig deireadh na h-ochdamh linn deug, at the end of the 18th century. Aig deireadh na h-ochdamh linn deug. In the Gaelic of Nova Scotia, they talk about an dùthaich ùr agus an t-seann dùthaich. The new country and the old country. An dùthaich ùr agus an t-seann dùthaich. Alba Nuadh is an dùthaich ùr, and Scotland is an t-seann dùthaich. Similarly, the people of each place are referred to as muinntir na dùthcha ùire, folk of the new country, muinntir na dùthcha ùire, and the folk of the old country are muinntir na seann dùthcha. Muinntir na seann dùthcha. Many of the places anns an dùthaich ùr are named or adapted from the names given by na Mi'kmaqich, na Ciad Nàiseanaich, the First Nations people, na Ciad Nàiseanaich. And you'll also hear them referred to as na Tùsanaich, native people, na Tùsanaich. Thall ann an Alba Nuadh, tha dualchas nan Gàidheal fhathast làidir, gu h-àraidh ceòl is òrain, le fidheall agus piàno, fiddle and piano, fidheall agus piàno. Agus rud a chì sinn nas fhaide air adhart sa phrògram, dannsa-ceum. Step dancing. Dannsa-ceum. Agus mar a chuala sinn, leis gu bheil ceanglaichean làidir, strong links, ceanglaichean làidir eadarainn, bidh daoine fhathast a' dol a-null 's a-nall, agus ag ionnsachadh o chàch a chèile, learning from each other, ag ionnsachadh o chàch a chèile. Mi fhìn nam measg. A-nise, nach tèid sinn ann an cuideachd Phàdraig agus Mhìcheil, agus cumaibh cluas ri claisneachd airson cuid de na faclan is na h-abairtean a chunnaic sinn an siud. Càit an robh thusa an-diugh? Tha mi duilich. Bha mi trang anns an oifis, agus bha mo cho-ogha air a' fòn à Ceap Breatainn. Tha i a' dèanamh fiughair ri d' fhaicinn nuair a thèid thu a-null gu Alba Nuadh. Tha mi air a bhith air bhioran bhon a chuala mi gum bi mi a' dol a-null còmhla ri sgioba a' chùrsa-chiùil. Bidh Ceap Breatainn glè thrang le luchd-turais anns an Iuchar. Bidh sinn air tìr-mòr Alba Nuadh airson dà latha, ann am Baile Phictou agus Antigonish, no am baile mòr. agus an uair sin siùbhlaidh sinn gu Ceap Breatainn. Am bi sibh a' fuireach anns an aon àite? Bidh sinn a' fuireach ann am Màbu agus a' siubhal air feadh an eilein. Chaidh bun-sgoil Ghàidhlig fhosgladh ann am Màbu. Sin a' chiad tè ann an Canada. Tha colaiste Ghàidhlig ann an Ceap Breatainn cuideachd, nach eil? Tha. Bidh cùrsaichean agus cèilidhean gu leòr an sin. Tha i ann am Bàgh Naomh Anna, mu uair a thìde ann an càr à Màbu. Siùbhlaidh sibh tro Hogama agus Baddeck. Tha na h-ainmean-àite iongantach. Chaidh àiteachan ainmeachadh le na Gàidheil a chaidh a-null às dèidh nam fuadaichean, agus cuid le Frangaich is Èireannaich, ach gu h-àraidh leis na Tùsanaich, na Mi'kmaqaich. Nuair a chaidh na Gàidheil fhuadach, chaidh mòran a-null thar chuan gu Canada. Chaidh a' Ghàidhlig agus cuid de dh'ainmean-àite a-null dhan dùthaich ùr às an t-seann dùthaich. An t-seann dùthaich. Is toil leam sin. Sin a their mòran ri Alba, ged nach robh iad riamh ann. Stèidhich muinntir na seann dùthcha coimhearsnachdan a rèir às cò às a dh'fhalbh iad, mar Lake Uibhist agus Gleann nan Sgitheanach. Chùm iad na dualchainntean aca cuideachd. A bheil e mar sin an-diugh? B' e na seann daoine gu h-àraidh a bha a' cumail nan dualchainntean aca beò. Tha òigridh a' bruidhinn Gàidhlig ge-tà, agus tha iad a' cumail a' chiùil a' dol. Chan eil mòran a' cluich a' bhogsa-thabhla sin. 'S fheàrr leotha fìdheall is piàna. Bheir mi leam am meur-chlàr agus am bogsa. Dè mu na brògan dannsa agad? Tha muinntir Cheap Breatainn uabhasach measail air dannsa, gu h-àraidh dannsa-ceum. Cuimhnich nach dèan mise ach schottische. Tha e dìreach mìorbhaileach gu bheil daoine a-null 's a-nall eadar Alba 's Alba Nuadh. Agus cò aige a tha fios nach till thu dhan t-seann dùthaich nad shàr-dhannsair. Ciamar a chaidh dhuibh? An do lean sibh an còmhradh? Dh'ainmich Pàdraig agus Mìcheal mòran àiteachan ann an Alba Nuadh, nam measg Ceap Breatainn, which is actually an island. Eilean Cheap Breatainn, Cape Breton Island. Eilean Cheap Breatainn. Mìcheal told Pàdraig that his cousin is a' dèanamh fiughair ri d' fhaicinn. Really looking forward to seeing you. A' dèanamh fiughair ri d' fhaicinn. When he goes over to Nova Scotia. Nuair a thèid e a-null gu Alba Nuadh. A-null gu Alba Nuadh. Pàdraig also said that he has been air bhioran. So excited. Tha e air a bhith air bhioran. We heard chaidh being used to express the passive. Nuair a chaidh na Gàidheil fhuadach. When the Gaels were cleared. Nuair a chaidh na Gàidheil fhuadach. And did you pick up on the phrase, a-null thar a' chuain? Over the ocean. A-null thar a' chuain. A lovely way to describe a journey. Nach èist sinn a-nise ri pàirt den chòmhradh a-rithist. Bha mi trang anns an oifis, agus bha mo cho-ogha air a' fòn à Ceap Breatainn. Tha i a' dèanamh fiughair ri d' fhaicinn nuair a thèid thu a-null gu Alba Nuadh. Tha mi air a bhith air bhioran bhon a chuala mi gum bi mi a' dol a-null còmhla ri sgioba a' chùrsa chiùil. Am bi sibh a' fuireach anns an aon àite? Bidh sinn a' fuireach ann am Màbu agus a' siubhal air feadh an eilein. Chaidh bun-sgoil Ghàidhlig fhosgladh ann am Màbu. Sin a' chiad tè ann an Canada. Tha na h-ainmean-àite iongantach. Chaidh àiteachan ainmeachadh le na Gàidheil a chaidh a-null às dèidh nam fuadaichean, agus cuid le Frangaich is Èireannaich, ach gu h-àraidh leis na Tùsanaich, na Mi'kmaqaich. Nuair a chaidh na Gàidheil fhuadach, chaidh mòran a-null thar chuan gu Canada. Chaidh a' Ghàidhlig agus cuid de dh'ainmean-àite a-null dhan dùthaich ùr às an t-seann dùthaich. Nise, tha sinne an seo san stiùidio a' fuireach tioram air tìr, ach tha Calum MacIlleathain a' dèanamh deiseil airson a dhol a-mach air chuairt, an turas seo air bàta. Saoil am faigh e an cothrom a chas a chur air tìr ann an Alba Nuadh? Sin sibh. An-diugh, tha mi air bhioran. I'm excited. Tha mi air bhioran. Agus tha mi air a' chia cuideachd. Thuirt an stiùiriche rium gun robh mi gus ionnsachadh mun dùthaich ùr, mar a th' aig daoine air. Alba Nuadh. Nova Scotia. Alba Nuadh. Agus gun robh mi a' dol a ghabhail bàta. A chàirdean, cha chreid mi nach eil mi a' dol a Chanada. That's a classic double negative. Cha chreid mi nach eil. I don't think I won't, so I will. Mar sin, tha mi ann am Malaig. Malaig. Feumaidh gur ann an seo a tha mo chuairt a' tòiseachadh. Saor ma-thà an toir am bàta sinn chun a' phuirt-adhair. 'S i Sophie Stevenson an neach-iùil agam. Dannsair agus neach-teagaisg aig a bheil ceangal teaghlaich ris an sgìre seo. Tha dannsa air a toirt air feadh an t-saoghail. A-steach an loch-mara, àite a tha falamh de dhaoine, tha fiadh-bheatha gu leòr mun cuairt. Sophie, càit a bheil sinn a-nise? Uill, thàinig sinn suas Loch Nibheis agus tha sinn a-niste ann an Stòl anns na Garbh Chrìochan. Nach toir sinn sùil mun cuairt? Glè mhath. Chithear tobhtaichean, old ruins of houses, tobhtaichean ann an iomadh àite. Seo dìleab nam fuadaichean san sgìre. 'S iomadh eilthireach, emigrant, eilthireach a dh'fhàg. Tron 19mh linn, rinn teaghlaichean agus coimhearsnachdan gu lèir eilthireachd thar a' chuain. Ann an Alba Nuadh gu sònraichte, rinn na dachaighean còmhla, stèidhichte air na h-aon seòrsa coimhearsnachdan a bh' aca ann an Alba. Tha thusa air a bhith a' rannsachadh an eachdraidh teaghlaich agad fhèin. Dè na lorg thu? Bha mi gu sònraichte toilichte a dhèanamh a-mach gun robh maighstir-sgoile dannsa san teaghlach agam. B' e Alasdair MacIllÌosain bràthair mo shinn-shinn-shinn-sheanmhair. 'S e dannsair a bh' ann an Alasdair MacIllÌosa, 's e dannsair a th' annad fhèin. A bheil thu a' leantainn às na ceumannan aige? Uill, ann an dòigh tha, agus tha mi air mo dhòigh glan gun d' fhuair mi cothrom ceumannan ionnsachadh de sheann dannsa a thàinig tro na ginealaichean bho Alasdair MacIllÌosa gu Mairead NicIllÌosa, a tha beò ann an Ceap Breatainn an-diugh. Glè mhath. Uill, tha mi a' dèanamh fiughair sin fhaicinn. Tiugainn. An-diugh, bidh Gàidheil a' dol a-null 's a-nall eadar Alba is Alba Nuadh, agus tha cultar a' cumail nan ceanglaichean sin beò. An drochaid eadarainn, mar a chanas sinn ris, the bridge between us, an drochaid eadarainn. Sophie, bha sin mìorbhaileach. Ciamar a tha e a' faireachdainn a bhith a' dannsa anns an àite a tha seo? Seo a' chiad turas agam an seo anns an àite far an robh mo shinnsirean a' fuireach, agus tha e dìreach sònraichte. Tron àite fhèin is tron cheòl is an dannsa, tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi a' dèanamh ceangal ri mo dhùthchas. Tha e air a bhith na urram dhòmhsa a bhith an làthair airson an dannsa ceum fhaicinn. Tapadh leat fhèin. Taing mhòr. Tha Sophie air mo mhisneachadh. Is dòcha gur e seo an dòigh fhèin chun dùthaich ùr. Dè do bheachd? An dùil am faighinn fhèin an cothrom siubhal air feadh an t-saoghail le mo dhannsa? 'S dòcha gu Alba Nuadh, eh? Abair e, coltach ri ailbhean a' dannsa. Uill, cha chreid mi gu bheil gu leòr urram ga thoirt dhomh mar dhannsair. Mar sin, tha mi a' toirt mo chasan leam agus mo bhrògan dannsa. Joy, cuiridh mi thugad cairt-phuist. Fuirichidh sibhse air tìr. Feumaidh mi dol leatha agus an ruig sinn Alba Nuadh. Uill, a chàirdean, na gabhaibh dragh. Fhuair an sgioba dhachaigh gu sàbhailte. Agus gu fortanach, cha do ràinig Calum Alba Nuadh anns a' bhàta. However, we did learn some words which are common to the story of the Highland Clearances and the Scottish diaspora. Eilthireach is an emigrant. or an exile. Eilthireach. Tobhtaichean are the ruins of houses. Tobhtaichean. Agus fhuair sinn cuideachd a-mach gur e an drochaid eadarainn, the bridge between us, an t-ainm airson an eòlais a tha eadar Alba is Alba Nuadh. An drochaid eadarainn. Agus cuimhnichibh gu bheil na filmichean gu lèir aig Calum rin lorg air an làraich-lìn againn, far an lorg sibh tòrr a bharrachd ionnsachaidh le structar, agus fiosrachadh mu chlasaichean a chuidicheas sibh air ur slighe gu fileantachd. Agus geallaidh mi gun còrd na chì sibh an sin ribh. Tha Kathleen air ais còmhla rium a-nise, agus a Chathleen, chunnaic sinn Calum an siud, 's e ag ionnsachadh mu dhannsa-ceum. Am bi daoine ann an Alba Nuadh fhathast ri dannsa-ceum? Bidh gu dearbh, ach tha e car èibhinn, tha fhios agam fhìn gum bi thusa ri dannsa-ceum is cha mhòr gun dèan mise step. Agus carson a tha thu a' smaoineachadh gun do lean dannsa-ceum ann an Alba Nuadh barrachd na lean e an seo ann an Alba? Aon rud a chanainn 's dòcha, ann an Alba bha tòrr, can, anns na 100 bliadhna mu dheireadh, 150 bliadhna mu dheireadh, tha tòrr a thaobh cleachdaidhean ciùil, pìobaireachd, seinn ann an còisirean, dannsa Gàidhealach ceangailte ri co-fharpaisean, agus cha robh dannsa-ceum riamh mar sin ann an Alba Nuadh, 's e dìreach rud a bhiodh daoine a' dèanamh anns na dachaighean aca, anns a' choimhearsnachd aca, is mar sin dìreach lean iad air adhart ga dhèanamh gus an latha an-diugh. Agus dè cho cumanta 's a tha Gàidhlig ann an Alba Nuadh san latha an-diugh? Cluinnidh tu Gàidhlig a rèir càit a bheil thu. Is mar sin, ma thèid thu gu àite far a bheil Gàidhlig ga bruidhinn mar Colaiste na Gàidhlig ann an Ceap Breatainn, no Baile nan Gàidheal ann an Ceap Breatainn, no dannsa ann an àite, cluinnidh tu Gàidhlig. Agus tha na Gàidheil, mar a tha na Gàidheil an seo, tha tòrr dhiubh eòlach air a chèile, is tha e a' còrdadh riutha a bhith a' tighinn còmhla, is far a bheil na Gàidheil, cluinnidh tu a' Ghàidhlig. Cluinnidh gun teagamh. Agus an canadh tusa gu bheil blas sònraichte aig Gàidhlig Alba Nuadh? Tha diofar bhlasan ann. Ma tha thu mu thimcheall air Loch Bhur Dòrr, Uibhistich is Barraich a thaobh sin, no air a' chladach a tuath air Ceap Breatainn, Leòdhasaich, cuideachd Siorrachd Inbhir Nis agus Siorrachd Antigonish, 's ann à tìr-mòr na h-Alba a bha tòrr dhiubh, agus blasan nach eil cho cumanta seo fhathast, tha e aca ann an Alba Nuadh, agus sin nuair a bhios daoine a' smaointinn air blas na h-Alba Nuadh mar as àbhaist, smaoinichidh iad air a' bhlas sin. Agus dè cho tric 's a gheibh thu cothrom tilleadh dhachaigh? Mar as àbhaist turas no dhà a h-uile bliadhna, tha e nas fhasa dol dhachaigh as t-samhradh, sa gheamhradh, ma thèid mi dhachaigh airson na Nollaig gu tric, bidh stoirmean sneachda ann is gnothaichean mar sin a bhios a' cur bacadh air na planaichean siubhail, ach 's toil leam a bhith a' dol dhachaigh cho tric 's a gheibh mi an cothrom. Uill, tapadh leat gu mòr, a Chathleen, tha e air a bhith cho math bruidhinn riut agus cluinntinn mun cheangal a th' agad ris a' Ghàidhlig agus mun dùthaich ùr. And remember, you'll find a subtitled copy of this episode and every other episode in the series on SpeakGaelic's YouTube channel to support you with your learning. Ach dè mu dheidhinn èisteachd ri beagan den chòmhradh a bha eadar Mìcheal agus Pàdraig. Chaidh a' Ghàidhlig agus cuid de dh'ainmean-àite a-null dhan dùthaich ùr às an t-seann dùthaich. An t-seann dùthaich. Is toil leam sin. Sin a their mòran ri Alba, ged nach robh iad riamh ann. Stèidhich muinntir na seann dùthcha coimhearsnachdan a rèir is cò às a dh'fhalbh iad, mar Leac Uibhist agus Gleann nan Sgitheanach. Chùm iad na dualchainntean aca cuideachd. A bheil e mar sin an-diugh? B' e na seann daoine gu h-àraidh a bha a' cumail nan dualchainntean aca beò. Tha òigridh a' bruidhinn Gàidhlig ge-tà, agus tha iad a' cumail a' chiùil a' dol. Lean Pàdraig agus Mìcheal orra a' còmhradh mu dheidhinn eachdraidh agus cultar Alba Nuadh. Mìcheal explained that some of the names, and Gaelic, came across às an t-seann dùthaich. And he used the expression, sin a their. Sin a their mòran ri Alba. That's what many people call Scotland. Sin a their mòran ri Alba. But you'll also hear the phrase, sin a chanas. Sin a chanas mòran ri Alba. That's what many people call Scotland. Those who originally came from Scotland were the ones A' cumail nan dualchainntean beò. Keeping the dialects alive. A' cumail nan dualchainntean beò. But an òigridh, young people, as well as speaking Gaelic, are a' cumail a' chiùil a' dol. Keeping the music going. A' cumail a' chiùil a' dol. Cuimhnichibh gum faigh sibh tar-sgrìobhaidhean dà-chànanach airson a' chòmhraidh seo air an làraich-lìn againn. Airson cuspair mar seo, tha iad feumail airson litreachadh ainmean-àite fhaicinn is ionnsachadh, agus airson litreachadh na Gàidhlig anns an fharsaingeachd. Most verbs in Gaelic form their past tense by simply leniting their root. Cuir, put or send, for example, is chuir in the past tense. Chuir mi sìos e. I put it down. And a dependent form is simply do chuir, as in the question, an do chuir thu air falbh e? Did you send it away? But a small number of irregular verbs have unusual past tense forms, very different from their root. The past tense of faic, to see, is chunnaic, with its dependent form faca, as in the question, am faca tu? The past tense of rach, to go, is chaidh, and its dependent form deach, càit an deach thu? Dèan, in the past tense, is rinn. Dè rinn sinn an-dè? Cha do rinn sinn mòran. And don't confuse the past tense of thoir, give or bring, which is thug, and fhuair, the past tense of faigh, to get or find. Fhuair sinn seòmar spaideil, we got a smart room. But thug iad dhomh seòmar spaideil, they gave me a smart room. Nach toir sinn sùil aithghearr air cuid de na dh'ionnsaich sinn mu na Gàidheil ann an Alba Nuadh. In Nova Scotia, Alba Nuadh is an Dùthaich Ùr. An Dùthaich Ùr. And Scotland is the Old Country. An t-Seann Dùthaich. An t-Seann Dùthaich. Folk of the New Country are muinntir na Dùthcha Ùire. Muinntir na Dùthcha Ùire. Whereas those of the Old Country are muinntir na Seann Dùthcha. Muinntir na Seann Dùthcha. Abair turas. It's a great reminder that learning Gaelic comes with so many added bonuses. Cultar, ceòl, dannsa agus na daoine. Gheibh sibh an tuilleadh fiosrachaidh mu Alba Nuadh air an làraich-lìn againn. Cuimhnichibh cuideachd air na goireasan eile, podcastan SpeakGaelic air BBC Sounds, na prògraman telebhisean air fad air iPlayer a' BBC, agus le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Chun an ath thuras, a chàirdean, beannachd leibh an-dràsta.